Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 16, a neu 15 pan 20 ciang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note leitung mun khempeuh ah pai unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na tangko un. Thu um a a kituisawpte peuhmah in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Ahi zongin a um lo peuhmah in mawhsakna a ngah ding hi. Thu um mite tungah hih na lamdang a piang ding hi. Amaute in keima min tawh dawite hawlkhia ding uh a, kampau a thakin a pau ding uh hi. Amaute in gulte khut tawh man ding uh a, sihtheihna gu a dawn uh hangin bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, amaute a dam ding uh hi," a ci hi. Topa Jesu in amaute kiangah vaikhakna a gen khit ciangin amah vantungah kahto a, Pasian taklamah a tu hi. Tua ciangin nungzuipite paikhia uh a, lungdamna thu mun khempeuh ah a tangko uh hi. Topa in amaute ompihin na semkhawm a, amaute tangkonate thuman ahihna thu teci a lah nadingun na lamdang vangliatnate tawh huhin a kem hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.